Tui in thihsantu pawl kan nau le hi, ai, ui um ngaingai. Nitin ten rawl kan eipimi, hnihsuak kan saipimi, khual kan tlawnpimi, kan itthahpimi, nga kan kaihpimi, rawl kan suanpimi pawl nikhat hnu nikhat in vun thihsan ti kan theih tikah hin mitthli hi a luang zuahlo si. Ui a um ngaingai. Riahsia za si. Cui hrekkhat cu talent nei em em an si, ral do lo khal sehla, pumcawmnak ṭha ṭha le pawlkom hrangah siseh, miphun hrang khalah ṭangkai zet ding dingmi hi ralram an thi tikah hin kan ui, kan riahsia cuang. Mah lawngte cubang pawl khal kha ral kan neh a si le cu, cu a ṭan ding. Kan neh laklawh lo le cu tui in thihsanmi pawl hmuahhmuah kha thuphan hlo lakah kan cang ding. Hi kan dungah tla khan ka rel dah ko i, kan ralkap pakhat in tuiṭum a nai bik i in thihsantu in i in ruah tami cu a hmaisa bik ralram an va feh ṭum ah khan, tuiṭum ah khan a hmaisa bik i an kap awk i kai Falam khuasung an lak ṭheh pekte i Ziri kong tiang an va nor ṭum ah khan amah lawng ralram ah tangpang, Shidan ah tangpang, nau le pawl kha dung an rak sip ṭheh i ani kha hmai lawng ah khan Katuk Chin lakah a tel. Cun rak kap ciamco i a tlun in le meithal cerek kha ruah bangin a sur tikah a suah lo ding a si le an ra naih vivo ding i Katuk Chin ah nung cingin an kai ding. A suak ding a si le cerek van, cerek ruah sur lakah a si. Sinain Pathian in fimnak a pe i, a thih caan a kim hrih lo tikah, meithal cerek a awn, a reh ciah maw tiah a par a kai lo li a tlan ciamco i, an rualpi hnenah thleng sal. Cumi ah zarhkhat sung lai hi kan mai ṭong a si le cu tui cawng kan ti, ralhmai feh remcang loin khi thinlung ah hin harsatnak a nei. Cumi ṭum ah ka va ton i in sim tikah, "Ziang saw na harsatnak bik?" ka ti tikah, "Zan ka tho lai ka vun ṭhang khal a si le cun ka ning a ṭih hluahhlo," a ti. "Ziang mi saw na ṭihmi?" ka ti. "In tansan thluh vekin ka thei, keimah lawng ka tang vekin ka thei i, cucu har bik si ko, zianghman thawmvang um lo khal le khon a lulu in hi keimah lawng ka tang si ke maw ti ruahnak ka nei ṭheu," a ti. Tuini ah cun cumi cun in liamsan zo i, cumi i in liamsantu pawl hrangah hin phan ding ummi cu anmah lawng kan tan pang maw? Ralhmai kan nor ta belbel i, in liamsan ta belbel i, a tanglaitu pawl hin kan phatsan ke, kan tlunsan pang ke maw timi a phan um ngaingai, an hrang khalah Kawl ṭong kan sang sel cu a ti phiauh lo ding cu cumi si. Hi kei ka thi si khaw, ral hrangah nunnak ka liam in ka feh hmai ah ka feh si khaw, a dung i tangtatu pawl hin in tlansan ke, dung in tunsan ke, in bansan pang ke ti hi si a phan um bik. Kan phatsan awk lo ding hi poimawh tuk. Asile tu ah hin, cumi cutluk in ral hmai tawngtu pawl in ral nan tawng i bom le cerek awn lakah he chet tiin nan ṭang tikah kannih mipi nih hin teh ziang ti zawng in ha tunai te ah na rak sim zo, tuzan cu Chuyi te kan leih pei uh na ti i tunai te ah khan, na rak sim zo. Asile cui Chuyi lawng, Chuyi lawng maw, Chuyi leinak si loin teh, tuzan ah hin kan mipi lam in teh, ziang ti zawng in ha kan rak ṭan thei dan ding le hi lo hma kan suah theinak ding ah a rangnak i a cak thei bik in, a hmai a cak bik i, a zamrang thei bik i lo hma kan suah theinak lohli hrangah ziang lam zawng in ha kan rak ṭan tlang ding timi le cun tuzan caan ah sawmnawk na duhnak kan mipi leilung tlun ramzak i a rak zohmi tu le tu online rak thlirtu hmuahhmuah mipi parah nangmah nih thucah na duh, sawmnak na duhnak pawl hmuahhmuah kha tuzan nangmah nih caan in rak hmangsak dingah ka run lo sawm bet. Aw si, si. Hmaisa kha a Chuyi thu ka relnak san cu a bik takin himi a time kan ti, khawvel caan bang aw lo tampi lakah Australia hi a zan lam man deuh bik ni le hotu pawl tla kha Australia kangaroo pawl kan si ruangah, cumi ding hrangah cule live lawngin paisa kan khong aw lo i, minung rori tla in kan khong aw ṭheu ti tla kha ka rak thei tikah, a khongtu, a petu hrangah hin a heavy zet ko i, cule a petu kha le khon a pe dah lo in pe lem lo i, a pe dah hlirte pek rero kha si tik ruangah, ziang kha lo le kan hmaisung awk ruangah, tuiṭum te cu himi live te ahcun a Chuyi te tal hi si thei sehla kan timi kha si. Sinain tui kan live hi, kan live kan thlah hnu ah khin, kan sim awkmi khi, a ṭha lam zawng in maw, a sia lam zawng in maw, himi, copy i paste sal i phiat ti, cutting tuah i, thlah awk tla si ṭheu ruangah, cumi ahcun le Australia ram hrang lawng kha si nawn loin khawvel pumpi hrangah le a cang le cu anmai hrang i ka sim lomi pawl hrang tiangah khan a va cang ṭheu ruangah tuini ah khawvel pumpi hrang huap in siseh, kanmah CNDF hrang huap in siseh, thu malte sim ka duh i, cumi cu a hmaisa bik ah, tu ah kan rampi a buai, kan rampi a buai ka ti tikah kan Kawl rampi khal siseh, Chin rampi khal siseh, a bik takin kan Falam peng sung khalah ralpi kan tho i, tu ka Falam peng sung rori ah tla cun Falam khua sungah ram kan khua lak thei salnak dingah thungai tlakin ral a tho. Mitu khalah in simtu pawl in, in sim hmailam simtu pawl in sim i, ziangtinkim in caan an nei. Ral thawh lai caan ah a rak nom men ding caan si lo. I mi ei an ṭah rero lai ah hatah tuah kha umzia a nei lo i, mi hatah, mi hnihsuak rero lai khalah riahsia thu rel kha umzia um lo i, Bible khal in a ṭaptu pawl thawn ṭap tlang i, a hnitu pawl thawn lungawi tlang ding ti kha a si. Tu kha kan caan kha remdaih caan a um i, remdaih caan i ral thu rel cu umzia um lo i, cak thotho in lehlam lehlam ral a tho awk rero lai caan i, yang ha, daiten rak um men cun lehlam lehlam i kut tuar kha a si. Tu ah kan rampi ralpi a tho, kan nih in ziang si kan tuah ding? Khukbil in ral hmai ah kan um men ding maw? Kan nih in khukbil in ral hmai kan um khal a si le, kan kiang kan kap in an khuk an rak bil lo, an rak do ve a si ahcun, tui kan ral pawl cu a dotu e, dotu lo e ti um loin, a remrem i mi in tisiat suah hmang, mi thah hmang kha a si tikah, tahṭhimnak ah sitcawng a ra tikah, khami khuasung ah hin a rak tangtu an rak um pang a si ahcun, anmah ṭantu maw, ṭantu lo maw, mi aa maw, mi fim maw, putar maw, pitar maw, nahak ti um loin mi kap that hluah lo hmang pawl an si. Cuvekin kan kiang le kan kap in ral an rak thotho a si ahcun, ral an tho lai a si ahcun, kannih rak tho lo ringawt kha umzia a um cuang lo i, anmah lam kan ṭan lawlaw i, tui dothlengnak a tuahtu pawl kan do le sa le piu sawt hi kan ṭuan lawlaw a si lo ahcun, kan kiang kan kap ral an thawh lai ah kannih rak thawh lo um men kha umzia a um lo. Curuangah a caan a si tikah, himi caan khal kha caan sia ihsin caan ṭha kan can thei, ral kan neh a si le kan duh zetmi tluktlan awknak, mahte uk awk theinak, democracy, federal zet i kan feh tlang thei dingmi, kan covo, nun hrin ihsin, nu hrin ihsin kan ngah dingmi fundamental rights pawl, biaknak sakhua lam i kan co ṭheu lomi pawl, nunphung lam i dik lo zet i in rak ṭawnhremmi pawl khal kha, dan i in rak ṭawnhremmi pawl khal kha kan ṭhiat bal ṭheh ding i, kan lai dan ten, kan mai duh dan ten, san thar dan ten, san hlun dan khal kan lak ṭulmi lak i zalen tak i feh theinak caan, dothlengnak caan a si ruangah tuiṭum ah hin yang kha lo le, kan duh emaw, duh lo emaw, kan mai hrilmi a si lo. I, si, kan mai hrilmi si lo ka hun ti tikah, pahnih khat i kan hrilmi si lo. A san i a pekmi kha si. Taktak te cu, tu ah keimah dothlengnak a thok pek ihsin rak teltu ka si i, boruak khi ka zoh rero ko. Tui boruak ka zoh tikah santiluan i in herpimi a si. Curuangah santiluan cu Pathian duhdan vekin a feh in kan ngai si le cu Pathian i caan in pekmi si. Mi tu ah, khanah Salai Tibet Chin in kan mino pawl dinhmun tla kha a rak rel i, kan mino pawl tla taktak te ah cu mi thah duh an si lo, sual awk paih tla an si lo, mi kah paih tla an si lo i, a thok te sin mi kah paih le mi that duh sisehla cu ralkap an rak lut ṭheh ding i, asinain nuam duh kan si, mino timi cu nuam duh kan si, thil harsa tuah ciamco tla kan paih lo. Popo papa ten um sehla, kan mai kan dream mi kan uat na hlasak paih pawl in hlasak sehla, lam paih pawl in lam sehla, music paih pawl in music tuah sehla, akasa tuah pawl in akasa tuah sehla, tiin mah le career, mah le hobby i feh theinak caan, nuam zet i kan um duh lai caan i, ziang ruangah hriamkai ding boruak kan thleng a si ti le cu a caan i a hril ruangah a si. Cumi a caan a kim hlanah khin ralkap din dingin thungaithlak in, kimi, yang recruitment dingin siung i ka rak feh dah i minung ka ngah lo. Asinain a caan a rak kim tikah cun mino pawl fial ṭul loin anmah ten ramhnuai ah an lut cutco a si kha, kham theih loin lut cutco a si kha, tu khal kha kan thok zozo cu a cem tiang kan feh a ṭul, kan neh laklawh lo le kan tuar tuk ding.